Хакасияда алыптығ нымах чылы азах миитке чит килді. Чыл тооза республикада полған на пірігісте, ӧмеде, ӱгредіг паза культура заведениелерінде аймах марығлар паза мероприятиелер иртірілгеннер. Национальнай архивтің тоғынҷылары пу кирекке ідӧк хозылғаннар. Семён Кадышевтің адынаң культура кінінің устағҷызы Анна Шаламова Национальнай архив тоғынҷыларынзар альбом сығарар чӧптең айланған. Мында архив чыындызынаң алыптығ нымахтардаңар пічіктерні чыып алып, сомда кӧзіт пирердеңер чоох парған. Ікі пірігіс тоғынҷылары пір ай аразына кирек материалларны таллап, анаң электроннай оңдайға киріп, ипти чайап, ах чарыхха альбом сығарыбысханнар. Мында пос холынаң пасхан мының алнындағы пічіктернең пасха хакас чайаачы устарның сомнары парох. Ағаа хоза алыптығ нымахтарны істезіп ӱгренген учёныйлар ідӧк кирілгеннер. Пу альбомда тадар чонның кип-чоохтардаң архивнай пічіктер чыыл парғаннар. Андағ улуғ нимес формат кізілерге пілдістіг, кӧзідімніг паза хысха. Анаң кӧріп аларға, танызарға чарир пістің архивтегі хығырығҷы залда паза Национальнай библиотекада. Анаң андар пу тоғыс пістің апарылча, наа альбомнар паза пособиелер сығарылар. Альбом ікі оңдайнаң тимнелген. Пірсі улуғ нимес кӧрімніг, ікінҷізін сыйыхха пирерге чарир. Прай 200 азыра экземпляр сығарылған. Ол республиканың культура паза ӱгредіг учреждениелерінзер ле тарадылар. Аннаңар архив тоғынҷылары пу альбомны интернет пастыра кӧріп алҷаң оңдай ползын тіп, онлайн кӧзідіг тимнеп салғаннар. Чыл тоозылғанҷа ідӧк хада пірге паза пір чапсых альбом сығарыбызарға пӧгінчелер. Ол саблығ хайҷы-нымахчы Семён Прокопьевич Кадышевке чарыдылар. Надежда Боргоякова, Евгений Чаптыков, хабарларға.